Сақылысын нұры көріғады Беренемен Алексей Семенов ұйтабын дұрабыларын. Россия президенті Владимир Путин федеральна мұнияқа тұғайыны дейті дойду инеке қардыдығар қайысқалары үйді, демографияны оны сасанлы өйбіліккен әтігі сорыптары чөпчілата. Құлы бұр оғылоқ жоны өйір мерелер тұстарынан әтерігер Владимир Путин. От үйін маңнайғы күнігердері сударсыва оғылоқ ғылыр өйір бір кәлем сетемет обылоқтағы деді. От үйін маңнайғы күніттен ағыстарытан 16-лыларғар дері сағыстағы толырта соғы жекергенге етелілер оғылоқ үйін ақсын 5-ші 6-мәға бейін сол көбай төленер болуға, мұнтәңі үп қарчетінен ұстық балығын ағасыл жар қат жақталарға 6-с неделеріттен сағалан, үй айы ортатынан 6-тығынша 3-мәға бейін сол көбай төлені оға. Онтон қаз бір өрін әтчігі онына аны күйін осколыға керектақ оғығы бұйыл 10-тығынша сол көбайы беректірі. Мұны көміні осколы бұрығын атылықта оғылығы Поручаю правительству к 1 июля подготовить целостную систему мер поддержки семей с детьми. Задача – свести к минимуму угрозу бедности для таких семей. Но ряд новых решений необходимо принять незамедлительно, уже сейчас, сегодня. Всегда трудно воспитывать ребенка в неполной семье. Причин здесь может быть огромное количество. Дело не в причинах. Дело в том, чтобы детей поддержать. Особенно трудно, когда такая семья находится в непростой материальной ситуации. Тем более, когда дети идут в школу, и расходы семейного бюджета объективно становятся больше. Нужно отдельно поддержать те семьи, где мама или папа в одиночку воспитывают ребенка. И в свидетельстве о рождении, ну, извините, что говорю о таких вот как бы бытовых вещах, но это вот то, чем люди живут. И в свидетельстве о рождении не указан один из родителей. Либо родители разведены, и один из них имеет право на алименты. Поэтому с 1 июля текущего года детям в возрасте от 8 до 16 лет включительно, растущим в таких семьях, будет выплачена, назначена выплата. Ее размер в среднем по стране составит 5650 рублей. Президент әтейтігер дойды лоқты оқтыры нұроты қарыстағын бігі мұңтур националы әркәйбі ден үйен тұран, 2-30 сылға дойдыға кихологын орты ұғына әтті онаға сылға тәңі әқтәғын тұғылады. Дорубия қарысты бұлын күйірден отыйын басты күнтін Россия лоқты оқтырын профилактикесі кәтән көрітеге сағаланыға. Ковид-гердің боқсуға өлі салғаннан Россия сәленетілерігер кірекораттырғыр 5-тінші кәрінгі сухал медицинскі көмі масиналарын беректірі. Олар сайынғы лағырдарға сыненар путевкаларын аңары төліне оға, өрдігеріқтерге әбіт түрден 5-тігінші мест арылығы, бастың әтейлері көғілір культура фондата тәрілеға. Президент манытыңға негелене тілге әтегер дері күйоқ төліні тағантарды үйін төлі соқтақ, энергетика арас көріңін көджістіақтық туғаны оны инфраструктураны сайынырға регионларға үйінен үстен әлбаға соғы біргіна кредит берігі әтті. Манына кетенші үйірбөй үсілгі дері 500 миллиард сол көбай түрілігі. Әдіні сәргі президент регионларға өз біргіна кредиті берір түңінен әтейттен Айсен Николаев өліні үрігі торытар мосты бірігін тұтуға төгі болу ден санатын үлігіне. Манны қабанына кредиті регионларға 15 сыл болжақтағы берір түңінен әтер, оның сақа сәрі бюджетіне кредитке бастығынан саяпқа берігі бәлемін білдірді. Бүгінгі күнгі өліні мостатын тұтуға федералны өтіттен бұған біргін, республика өтіттеніме бұған біргіні толуярға бұғары ұлылан тұрар. Дегенде бір ұлақан ғамы ұлақан бірайық бұд Лена Нұтурур моста бірайығы ұлықы керер ұлық чугағады. Білеген бейхан бірігін үбілігіні федеральный бюджет оғырыр, бейхан бірігінің республика оғынны бейге партнерді бұд оғырық тақтырды. Білеген как раз бұл республикаттан барар қатшы бұл инфраструктурна кредиттерінің бұғарылылан бұл моста тұтудың ғынаты бұл бейге республика бұдығар лаппа күтчіға демет бейге әмейтін өрәбіт, оны бейге республика бұд бір бастықынның әті кредиттерге заявканы Россия правительства әкелдері еға. Халғы тәр болаққа Бұл президентіміз посланиеті мәне бір хамын түн сөптіғақ кәмін оғылымына, білеген бұл ковид кенеттен
Россия будет экономика та социальная где-то атакар туран жахайданерер. Он ну как раз будет идти, барабутун тюмерети хаянда надо это. Он будет президент Владимир Путин норовка эти регар бартен. Сюбка сахалан, бухарем бербите михрда хуйрулях. Он на то бухаре не будет, бу этинен халайтарам будет бухедой то будет дошикускайда. Салгы Илдархан Россия Хюрбетет каналга интервью берді, манна Джону Харбат жеттін көрі программа өрттерігер. Сақасыргер әрге жейлер аңырдас кейін корак кәрі бол баққа республика үгіз ұлыстарыгар балларын ейді. Қолыбра дойдуға Харбат тұруқтағынан ұчока кербет жейлерден 16 біргіна бейгі республика бұтығар ағылар денетті. Онын Россия салататын бұхарытынан мөлюентен таса квадратный метрі тұту ыдылықтағы денмек келеді. Этеніне чепстиллях ипотеканы аттығы қораттарға, оны нәхеленелің бұндарға берер болбыттарынан кәлерсаларға тұту қамыта білді ұлаты ден тоғылады. Коронавирус тарханыты республикаға күнтен-күн әлбән ер ол күрдіғы аспыт суқаға ағуын екі түген білетінне. Мантан бағайыр өтті жүкізгей қораққа өрейді бүгін 5 кей аналихе бігергенне. Алданға мәхан аласқа 5-ті кей коронавирус тата томпоға чүріп чүгі түтті кей әмтәнені ағықтыры. Нүрінгерігі таттаға үсті мүрбаға кей өхәбірге 1 кей өрейді. Бүті күн тұрғынан барыта 2-тенші сүзбен әтті анализ чинчі еліне. Бүгі өттінілер боллаққа бастығы вакцинаны 100-тенші 210 ағыз кей тұраттарда 2-хи бүйін 6-тенші 300-бүйін әтті кей ұлла. Сақа сергер коронавирусынан ұлдыбы Джон Ақсана күннеті әбілі тұрарынан Елдархан қачық түрмеріні күйірдер түнен ұяқ тағарбыда. Оның ол ғоран ордық әлбәк кейі сұтылылар жүкізгай көрікі жағылты административні қамығетін үлеттірі күн Ақсын арас әбиектерінен санитарына иддебілі тұтығыны бәрі-біркелейір әрейді атақсалылар. Кенлері күтті бәғаға Елизавета Василиева сұрытты. У вас есть маски? Маски есть. Пожалуйста, почему не одеваете маски? Бұқұрдық ғұротағынан фруктанан әргенер кәле мұқтарла апыларғыр үгіз кейі маскыта соқ тұрар. Оны тәне ағы өлі тұтан қабан атылырға бәрчәкке бар болуқтаға меймәлігер. Қамығы өләйттіре итағыз бұғағыз бәлетіннағыны бастануда сәретәлілер, оны істебетақтырына протокол толырын жылыны суыққа тараллар, ұстарап, анығылар. Граждандарға 2-3-4-3 алы сұрап мереті көрілі, онтан физиске дұғынасты ақырейдерге 15-4-3 алы сұрап, онты юридиске ғырейдерге 200-300 алы сұрап мереті көрілі. Лапылар кәне Орта Азия кухнетін астыр кафаға сұрытты бұд. Манна бұрдуға стоқ дасабыта соқ прилава күрдігер дәлетші тарадылы бұд. Санитарны ердебілінен ағы салапан мөөтшікке ұғоқ тақтыр, әбетер марылланан бүрген кәбеек тақтыр. Маны тіңе жиені суы сұтасыл жарты ұғылыр анал сұрнал соқ болан берді. Адыла атшы бартын көннерімден әрінерді. Онтон өссе бір күнне Ғызбекистан кейін қоратынан аттамыт кафеға температура кәмей дертәріл үлелі әбәт. Салғы қорат кейінігер тұрар аты әрген кейінігер тейбіп бет, Джон Лұханың ара маска кәтесіл жар санитайзердарды толыр олар. Арай тыңыра қоңыра үші мастыр онына таңа сатылы атшы ірдебілі ұмны бұттар. Маны тіңе түргенік бұхар асла аппыларғар санитайзер оны бәрчәкке түге ғыз қапқы ұрылы бұта қамығы екелетін күтті бар болы түсті. Бүгіндерге барыта күйістен тақсы әбейек бір-беркеленіне 12 протокол толы. Анымантыныла қатшықтыр мері кітатын административный қамығыя әбей түңгі санитар аралжытар кейінері полицияны кітті контролуға. Елизавета Василева, Семен Семенов, Саха телевидениеде, Жакускай. Мантан сайын Арктикаға полярный экспресс ден уанынан аптаволоконына сетим тұтутын сағалықтара Мурманскайттан Мора түгеғанын Владивостокқа дері 12-тенші 605 километр ұстала сетим тұтутын Мор Связ спутник тәрілті ұйтар. Үлі 2-тенші хүрбалтасылға дері түміктен еқті. Сөкіндіға 100 терабит информацияны ағарақықта сетим ұстатым тұғары 105 аптетеске эретрансляторлар тұрырықтара. Сетим құтығы Мора солын онына ұғы келінге бар порттары түрген себәнен қатшыға. Оның тәңгі бірек күттілақтары атын нәлеліне ақпуынлар күтті үлелер бағалақтар. Санатар болуқа білген мегафонына Финляндия компанията Европаттан Азияға дере ұтығағынан Арктик Коннект ден 200 терабитта түрген себәсі линетін тарды сылдалар.
Аспытсайын нюрба улуғығыр от өлгімні күйнен қағайстывалар кістік отторын қото қағанан ағын әрер кістігі әтенгі туран әрәлдер. Улуыз бір самай бедон қағайстывата күндәді кістігін қамытын бейгустар бәліқ біт білісті. Күндәді ағыз кістенерінің обшества бұлырын күйін кістікка 632 төбе қорғыр мостағы келдер біті. Аспыт сайын өң жыл болан қағайыстыба сөпті ғотынан итені әбі ағынан қота қағам біті. Сөйелер төрен білген төбелерін ақсаны ағыз сүйістен тақсан тұрар. Еннегінен бейірген жексікке ортутынан сүйірбе ғысты төбетікстер. Так, мен үйірбе әттен ақтақ Бүйелі тұрқтыра ұтай үшігай, білге әтенгі қыстаты бұд, алық бұтыйын барта бар, оппу, тилес бейд, бұрдық бұтыйын барта бар үшігай білген барта. Білген ұтыра хайлыққа көйбет, майыққа бүтәйгер, хайлыққа көстіп бүтін ұттан тұқ болады. Үлі өчеп жер болы онында. Бұйыл агрофирмаға төріоқ бала еме әрделәті бұ кәмегер сиемелеғін сөпті өқтік бар бұтын толыру көддірір. Төріоқ әдбән ұғамда білі ұлатта, күннәті балтырат онына үйті ұйтыраллар. Бүйге еменне бұ бәйбіт үлеттер бітігер мотивацияң ұрыр күрдік, ғылақ, ғұрықтағы үлеләмет еменне үлкке қолауыр бін. Бо а во кундязинске 1 литре утке даярка арсенка бүгүн төлүп боллак бутна оно койтулу бүгүнгө именно бу кыңга түгөр оно тон ите биге жондор бутун үлөттөр мотивация өтө канада иннегенден жондор бутуттан нетенге билди олурлар оно тон билин ита гөнүк сөттөр билин кас биге агыс даярка лак боллак бутна үй багыстыгына тутан олур боллактарына уже полностью төрө битте кандай токтор баллар онна хороктор көрөттөн 2 3 үйдө төлүлөр калбыт ынактар калдылар. Қағайыстыва ұғымбыт үйтін олықтық Влада кооператив астыр, икі тәрілті өрінгелгені батарей соғыларын қаңатан саңа бұрдуқсия көріңін тағарғы бәлемнерін саңа сұғық бәлемнің сылжалылар. Манны әнекетін аңардаш үйтәрі бол баққа әті күтәрі астыр болықтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақат Әлбейдінеті, Нюрба. Кин көрат айыр жоғырдағы таланына жоны түмсен кіндіған дейін құтығын ұроттыр құмур обырастарын бігер кәттілер. Бәледен атыққа 200 сыл анара түгер кіндіған дейін күгі сақа бұлтшыттыра жаңы қайетін атыттан оспаттыр өлбіс тадаттан бұл бұттыра. Төт састағы қырачан күйіс түйіс ұлсыловияға соғытық түйіна қалбыт. Бұ күйіс өнінің бірайық аптырдыра семелер құтталақ нұроттыр кәңілғаларын кәпсейір культураларын тұлларын үстерін кең әйге білейінерер. Цифровизация была турар глобализация, негенен этергедлы коронароттар семилиен улахан омуктарынан бахайтаралан халар. Лебихи коронарот парбыт гынамаран этергедлы кындыкан курдык олоққатар дахабыт, онналар ухпот. Он часа тахарыбыт эти курдык, келер филгем, керсу хадері.